Hai para pecinta obat herbal. Kali ini saya akan berbagi tips bagaimana cara untuk meredakan batuk. Kali ini saya akan memanfaatkan daun dan batang dari seledri. Caranya gampang. Kita tinggal siapkan beberapa daun serta batang daun seledri, 1 gelas air, panci untuk memasak, airnya untuk merebus. Caranya kita rebus dulu daun seledri beserta air, kita rebus hingga mendidih. Setelah airnya mendidih, kita tuang air rebusan seledri. Minum selagi airnya masih hangat. Nah, ramuan ini bisa diminum selagi hangat pada siang atau sore hari. Sekian dari saya. Hargai terus tips dan informasi untuk diri dan keluarga Anda. Terima kasih telah menyaksikan.